Sombulula le equation, 2x squared udibanise u-5, yonke loo nto ilingana no-6x. Siyayibona into yobana sine-quadratic equation apha. Kodwa ke masiyibeke ngendlela eqhelekileyo ukuze siyibone kakuhle yonke le nto. Siyayazi indlela eqhelekileyo ingu-ax squared udibanise u-bx udibanise u-c, yonke loo nto iza kunika u-0. Ngoku ukuyenza loo nto sifuna ukususa u-6x ngasekunene simzise ngasekhohlo. Sizawuthi siyenze njani loo nto? Sizawuthabatha u-6x macala omabini. Xa simthabathile ke sizawuthi sishiyeke nantoni? Sizawuthi sishiyeke no-2x squared uthabathe u-6x udibanise u-5. Yonke loo nto iza kunika u-0 kuba u-6x kaloku bayasusana, uplus nominus, izinto ezilinganayo zikunika u-0. Zinintsi ke iindlela zokuyenza le equation, zokuyisombulula. Kodwa ke namhlanje sizawuthi senze ntoni? Sizawuthi sisebenzise into ebizwa ngoba yi-quadratic formula. Kuba kaloku siyayazi i-quadratic formula isuswa iza ngobana ucomplete i-square. Besingayisebenzisa naleyo indlela yokubizwa kwayo kuthiwa kukucomplete i-square. Kodwa ke namhlanje masibe sisenza i-quadratic formula. I-quadratic formula ime ngoluphi ke uhlobo? Ithi xa sinemeko elolu hlobo, sino-a no-b no-c, u-x ulingana nobani? No-plus okanye u-minus i-square root sika-b squared uthabathe u-4ac. Yonke loo nto uyahlulahlule ngo-2a. Masiyisebenzise kulo mzekelo siwunikiweyo. U-minus b nanku ngu-minus 6, u-b ngu-minus 6, u-minus no-minus zizasinika u-plus 6, plus okanye minus i-square root sika-b squared, u-b ongu-minus 6, u-minus 6 xa umphindaphinda ngo-minus 6 uza kunika u-36, minus u-4, u-4 umphindaphinde ngo-a, u-a siyamazi uba ungu-2, umphindaphinde ngo-c, u-c wethu siyamazi uba ungubani? Ungu-5. Yonke loo nto uzawuthi uyahlulahlule ngo-2a. U-2 xa umphindaphinda ngo-a, u-a ongu-2 uzasinika u-4. Le nto ilingana nantoni? Ilingana no-6 plus okanye minus i-square root sika-36. Xa usithi 4 umphindaphinde ngo-2 umphindaphinde ngo-5 iza kusinika u-40 loo nto. Ngoku sizoba no-36 uthabathe u-40. Yonke loo nto uyahlulahlula ngo-4. Masiyijonge izasinika ntoni? 6 plus okanye u-minus i-square root u-36 xa uthabatha u-40 izasinika u-minus 4 loo nto. Yonke loo nto uyahlulahlule ngo-4. Uzawuthi uqaphele ke into yobana sine-square root esi-minus apha. Uyayazi loo nto ubana asinaso isisombululo sayo xa sine-square root esi-minus. Kodwa ke kulona umzekelo sinayo, sinento ebizwa ngoba i-complex root, isisombululo esixhakaxhaka. Ndizawuthi ndisebenzise eli gama lethi complex root, kodwa ke siyayazi sinesisombululo esixhakaxhaka ngoku. Ayiyo lesiqhelileyo yezisombululo ezokwenyani ze-real numbers. Masithi siyijonge ukuba esi sisombululo sixhakaxhaka sime ngoluphi uhlobo. Siyasazi uba u-square root ka-minus 4 ilingana no-minus 1 square root umphindaphinde nge-square root sika-4. Okanye masibhale ekuqaleni uzoyibona uba isuka phi. U-square root sika-minus 4 singu-minus 1 umphindaphinde ngo-4. Iyalingana ke loo nto ne-square root sika-minus 1 usiphindaphinde nge-square root sika-4. Siyasazi ke i-square root sika-minus 1 uba ngu-i, esika-4 ngu-2 i-square root sika-4. Loo nto isinika u-i umphindaphinde ngo-2 i-square root sika-minus 4. Ngoku sishiyeke nantoni kule nto yethu? Sino-x ulingana no-6 plus okanye minus u-2i. Yonke loo nto uyahlulahlule ngo-4. Xa siphinda siyibhala ke ngamanani angcono le nto, singathi siyenze olu hlobo. Sihlulahlule ngo-2 yonke indawo. Sizoba no-3 plus okanye minus i. Yonke loo nto uyahlulahlule ngo-2. Le nto ibizwa ngobana ke zii-complex numbers. La manani ndithi axhakaxhaka ngamagokutsho. Sino-3 over 2 plus u-1 over 2i. Xa siyibeka sithathe uminus ke ngoku, okanye sithathe le ino-minus. Sino-3 umahlulahlule ngo-2, uthabathe u-1 umahlulahlule ngo-2 umphindaphinde ngo-i. Zonke ezi zinto zizinto ezifanayo, zibekwe nje ngokokuhamba kwazo. Eyona nto sifuna uyijonga ngoku, sifuna ukujonga ubana esi sisombululo sethu sixhakaxhaka silolu hlobo siyasebenza nyhani na, sizasinika le nto siyifunayo na. Le nto ke iyafana, sithathe nje le nto kuthiwa iyafana ngaphantsi, ibizwa ngoba yi-common denominator, sathi sadibanisa ezingasentla. Nalapha masenze ngolo hlobo, ingu-3 uthabathe u-i, yonke loo nto uyahlulahlule ngo-2. Nangu lo 3 plus minus i over 2 okanye 3 minus i over 2. Ubungasuka nje phaa uze apha ngqo. Ngoku ke masijonge uba esi sisombululo sethu sixhakaxhaka siyasebenza na. Masiqale ngesi singu-3 plus i, yonke loo nto uyahlulahlule ngo-2. Masiyibeke endaweni ka-x, sizobeka u-3 plus i over 2. Sino-2, siyibeke endaweni ka-x, 3 plus i, yonke loo nto uyahlulahlule ngo-2, uyiphindaphinde kwangayo kabini, plus u-5, yonke loo nto ilingana no-6. Kufuneka ilingane no-6 umphindaphinde ngo-3 plus i umahlulahlule ngo-2. Masiyijonge ukuba izasinika ntoni le nto yethu sithetha ngayo. U-3 sibe no-2 apha ecaleni, u-3 plus i squared. U-3 xa umphindaphinda ngo-3 izoba ngu-9. U-3 umphindaphinde ngo-i, uphinde umphindaphinde ngo-i kabini. O-3i ababini bazosinika ubani? U-6i. Siyakwazi ukudibanisa. Okanye ungathi uyenze ngokwakho ecaleni uba awuyiqondi uba isuka phi, uzayibona, ubeke ii-brackets zibe mbini, uzayibona u-6i uba uphuma njani. Masijonge ke u-i xa umphindaphinda ngo-i. U-i xa umphindaphinda ngo-i uzosinika u-i squared, ozosinika ntoni? U-minus 1. Yonke loo nto uyohlulahlule ngo-4 plus u-5, yonke loo nto isinika bani? Masihlulahlule u-2 macala ngasentla nangasezantsi. Sizoba no-3 umphindaphinde ngo-3 umphindaphinde ngo-i, sizoba no-9 plus u-3i. Ngoku ngasekhohlo sishiyeke nantoni? Siyayazi uba u-9 xa uthabatha u-1, masiyenze loo nto, izawusinika u-8, izawusinika u-8 plus u-6i, yonke loo nto uyohlulahlule ngo-4. Ngoku singathi sihlulahlule umntla ngo-2 nangasezantsi sihlulahlule ngo-2. Izawuthi sinike ntoni loo nto? U-4 no-3i. Nangasezantsi ke xa sihlulahlule ngo-2 uzasinika bani? U-4, uzasinika u-2. Oo-2 babini bazosuka bobabini kuba balingana. Ngoku ngasekhohlo sishiyeke no-4 plus u-3i udibanise u-5, ikunika loo nto ngasekunene u-9 plus u-3i. Sathi siqaphele uba sino-3i macala omabini, sino-4 xa umdibanisa no-5 ungu-9, olinganayo nalo 9 okweli cala. Ngoku esi sisombululo sethu sisibonile ukuba siyasebenza, sisinika izinto ezilinganayo. Masijonge ke ngoku esi sesibini isisombululo ukuba sizawuthi sisinike ntoni. Naso kufanele ukubana sisinike into elinganayo. Masiyenze loo nto. Sithi sino-2x squared plus u-5, yonke loo nto isinika u-6x. Masibeke ke esi sisombululo sethu endaweni ka-x. Masiyibeke, sino-2 umphindaphinde ngo-3 minus i, yonke loo nto uyihlulahlule ngo-2 squared, udibanise u-5, yonke loo nto isinika u-6 umphindaphinde. Ngo-3, uthabathe u-i umahlulahlule ngo-2. Masiyenzeke le nto sithetha ngayo. U-3 minus i xa umphindaphinda kabini uzawusinika ntoni? 3 minus i umphindaphinde kabini. U-3 xa umphindaphinda ngo-3 uzawusinika u-9. Ungathi uyenze ecaleni ke xa ungayiqondi kakuhle, ubeke iibrakethi zibe mbini, uyenze loo nto. Izoba ngu-9. U-3 xa umphindaphinda ngo-minus i kabini uzoba sinika u-minus 6 i. Sibe no-i xa umphindaphinda ngo-i uza kunika bani? U-minus, uzosinika u-plus I squared. Siyamazi ke u-plus I squared, simbonile apha ngasentla ubana uzosinika minus 1, uzasinika u-minus 1. Ngoku sathi simbeke ke u-minus 1 kule le nto ilingana no-minus 1, ilingana no-minus 1, ilingana no-minus 1, kuba u-minus I squared uzasinika u-minus 1. Yonke loo nto uyahlulahlule ngo-4, kuba kaloku u-2 xa umphindaphinda kabini uzosinika u-4. Ubeke laa 2, uzivale izibiyeli zakho, udibanise u-5. Yonke loo nto ilingana xa usohlulahlula ngo-2 macala ngasentla nangasezantsi, uzawuphuma no-3, uphume no-1 apha ngasezantsi. Ngoku xa uphindaphinda u-3 ngo-3 uzofumana u-9. U-3 umphindaphinde ngo-minus 1 uzofumana u-minus i. Masiyijonge ke uba isisaphi. U-9 uthabathe u-1 uza kunika u-8, sishiyeke no-minus 6i. Sithi siyahlulahlule loo nto ngo-2. U-8 xa umahlulahlula kabini uza kunika u-4. U-6 umahlulahlule kabini uza kunika u-3. Ithi loo nto sino-4 uthabathe u-3i. U-4 xa umahlulahlula kabini uzokunika u-2. Sino-2 ababini, bayasusana ke, omnye ungasentla omnye ungasezantsi. Masibasuse naba, bayasusana. Ngoku ke sishiyeke nantoni? Sishiyeke no-4 minus u-3i udibanise u-5, usekhona u-5, ilingana nobani? No-9 uthabathe u-3i. Sino-minus 3i ngasekunene, sino-minus 3i ngasekhohlo, sino-4, sino-5, sino-9 minus u-3i ulingana no-9 minus 3i. Loo nto isixelela uba isisombululo sethu siyasebenza naso. Sithi sibonisile ke loo nto ubana zombini ezi zisombululo ziyasebenza, zixhakaxhaka zinjalo.